La pobreza en Paraguay se transmite de una generación a otra. El objetivo del programa Tekoporã es romper esta transmisión intergeneracional. La Secretaría de Acción Social realiza transferencias monetarias con corresponsabilidades, ofreciendo un alivio inmediato a la extrema pobreza. Michĩramo jepe ore ideprovechoiterei la ohupytýva la ore familiakuérape. Ha la alimento ore py'ãmi rohupyty avei péa rupive ore. Mboriahúngo michĩmi jepe ja algo más chupe la ohupytyka hína la péicha ore la apoyomi. Ha ome'ẽ ore michĩmi aja peteĩ ore provita ore pyrãmi ja'e porãse og̃uahã hína hikuái ko'ag̃aite. Hembyremi aipuru hemby ha nahembýi ha tojeporeka jey namoĩkombotávo. Ndahetái oĩngo, po ideprovécho. Paralelamente, los guías familiares visitan los hogares para verificar que el auxilio brindado reditúe en una mejor condición de vida. Los resultados ya están a la vista. 242 familias che aguereko cuatro barrios total ya. Oréngo romba'apo ko'ápe la che hende che familia beneficiaria-kuérandi roñerreuni jepi cada 15 ko'ã ko plaza-pe orekopaite nde rovéa la huerta familia-kuéra. La ore remolacha pépe hína la oĩ hembýva ore ko'ág̃a roguerova akue la upéi hi'a porã'imína. Eja emaña hese la ore tomate heta oĩ ha ideprovechoiteraíngo ore mediante péa ingo heta mba'e roalkeri chugui porque la ayuda oúva ko'ág̃a tuichaiterei mba'e. Oúvo la enterovetéa roñopytyvõmba, rojapo oñondive las cosas, roñohenói, ko ko áñopente ave la péicha porque ndoje ave ko nde'íi akue ore la rojapo hag̃ua akue ymáipi. Cada uno una pequeña huerta roguereko pero cada casa-pe allá rokobra guive ore huerta enterovetéa roñotỹ tomate, zanahoria, repollo, lechuga, acelga ha roguereko ajomi umícha la roñotỹva. Ñamongaúngo siquiera lechemi ja'uka la ñane la upéva. Ho'ukuaaiterei la verdura. Lo mismo que umi tapiti la ho'u lája la verdura. Ho'ukuaaiterei tomate, lechuga, repollo ha'ekuéra la ho'ukuaa lája. Upévango oje'e para la familia oje'e. Por lo menos la nde familia kuéra nde remongaru resalváma hese pe. Faltáramo chupe cualquier cosita escuela pe eme'ẽ ayuda chupe escuela pe. Osalva ahí la escuela irresponsabilidad la escuela pe oho upévare. La transferencia monetaria con corresponsabilidades no promueve el asistencialismo, ya que los hogares que reciben esta ayuda no tienen recursos ni oportunidad para progresar solos. Ha nde kuápe 400 mil guarani ne sustenta porã ko pe dos meses pe aja la eayudárõ ave animal menores, pato, pavo, guinea, ryguasu, kavara, heta kavara pe ápe la rojededika. Las prioridades se enfocan en el acceso a la salud, educación y seguridad alimentaria para los niños, mujeres embarazadas, adultos mayores y personas portadoras de discapacidad. Ha ko'ág̃a ore rovy'a roína porque rohupyty la ayuda ha ko'ág̃a oĩma la oúva ore tuichaitei mba'e la ymaitéma roikotevẽ ha ko'ág̃a rorrecibi la ayuda roagradeceterei ko'ág̃a a lo mejor roagradece al gobierno hasýpe rojehecha ko'ág̃a hasýpe og̃uahẽ la rodeseaitéva. Ha enterove avei roaprendese ha jahechápa rojapo ha rotopa el mercado ha rovende jahechápa pe platitami ahí no ndorrecibi ha cualquier pohã epyrã, alimento repyrã. Oĩ la ore proyecto-pe ahí la ko'ápe cada año oiko la colegio entre escuela-pe la olimpiada. Ha Villarrica-pe ojejapoka la remera la suma de 25 a 30 mil guarani peteĩ remera. Ha umíva la ore idea la jahechápa pe máquina ojapóva pe remera ha la rojapo hag̃ua pe insignia umíva ja ndoguerekói ha ápe ko opyta hag̃ua ko ore pueblo-pe ahí aja la sustento-mi, oréngo roho otro lado rojapoka. Por ejemplo, ápe areko inocente mokõi che rajy ndohechái. Llega. Ha ndaikatúi asẽ che oimo'ã, porque apyta che añangareko isy oho aja ajapo ajeno. Ha ko'ág̃a che ajapo mimi la trabajo ápe limpieza ha añatende porque es peligroso chupekuéra. Ha che fortalento pero aanima aha la cosa ajapo chupekuéra g̃uarã, changa'i a lo que sea, asalvami hag̃ua. Ha péicha aiko. Buen día. Ojogua ore ore cuadernorã, ore lápiz ha rokaru hag̃ua. Verdad que sí, una gran ayuda, ¿verdad?, para la familia. Porque como dice el nene, hay momentos que a ellos les faltan zapatos, ¿verdad? Les faltan algunas cositas de ropa y le compran de eso. Y cuando ellos faltan mucho, nosotros aprovechamos también diciéndole que vamos a informar a que se les saque la ayuda, ¿verdad? Y así vuelven a clase. Paraguái iporãva, anivéma ramo ñañesũ, mbarete ha tyryry ndajavéiri, oĩhápe joja ha joayhu. Mbarete ha tyryry ndajavéiri, oĩhápe joja ha joayhu, joja ha joayhu, joja ha joayhu. Estos niños y niñas ahora pueden estudiar y tener mejores posibilidades de capacitarse para encontrar un trabajo y una vida digna en el futuro. Teko Porã, Paraguay sin exclusiones.